Enda mdini. Ah, baby. Ndateta mwanaka. Ukutoka busy na mina ne. Ah, ndikuita zvinhu group chat nyana WhatsApp. Tere. Marota kali yonse. Takala. Ah, nditi kushuma zvati badi na misi. Kushuma yaro mana zvakaidzi. Business zvakaidzi kushuma. Namuchondo wako dinamo. Bane mama. Bando oniti. Wasitolaniwa. Marazochimira misiza group chat zati abe izvo zvinonare zvidhuku zimini. Ah, ndi group chat. Oh, kupo kuitwa mina ne. Ah, vari kuita mabasa group chikoro. Oh, zvina chero ndingango muri. Ah, Ah, nezvo zvina chalete jenere, nemudzi chalete. Ah, zvina chalete. Zvone zvinodabirimidzana nazvo. Ah, then khotsi wavo. Okay. Au, muthu wanga vari mini mya vana. Khotsi ya Ndanda wo. Ai, otakaliwa ma. Ndinofanira zvezvi ana vamwe romala ma. Hey, haya, ndinofanira zvezvi. Nga maanḓa khezwo. Amen. Ei, mutwane na mwananga. Uyu, ana soko dzula kha phone. Ndikubusa zwone ma. Mwana wavo uyu. Soko dzula kha phone uyu. Ndi zwone mwananga zwone niko dzula nika phone. ndori ndidzi group chat ti. Oralo, thi zwino ne vhaṅwe zwithu zwa dzi group chat a ri zwi ḓivhesa nga maanḓa. A u khou vhaliwa no thihi. Ndi vha ndi khou vhala. Ha, mara ḓuvha ndi nga dzi results. Mara vho ṱwa zwavhuḓi? Ha, ndi khou tou mbona nṋe. Ndi tou vhuya ndi tou vha fresh ṋamusi. Ha, u shumele. Tshelede i hone fhano. Ah, tshelede i khou ḓa. Songo ralo. Mabizinesi a khou tshimbila nga maanḓa. Ha, mabizinesi a khou tshimbila nga maanḓa. Ndi songo na vhilaela na ṅwana, zwi khou ita. Hu khou shumiwa. Nandi. Hu khou shumiwa nga maanḓa. Hu khou shumiwa. Zwi khou tshimbila. Ei, zwi khou tshimbila nga maanḓa mani. Ah, vhona ndi vha funela zwone. Zwi khou ḽiwa mina Zwone zwine zwa ita uri vhathu vha fune zwone. Maḓisani zwiḽiwa thoma mani. Ah, vha zwi ḓivha. Zwi khou ḽiwa Vha zwi ḓivha. Zwi hone? Ndo bika zwezwiḽa zwine vha Ea, ah, u ḓo ḓifha Vha zwi ḓivha khazwo. Kha u Ndi nga zwi ri mala ri minini. Ha ndi ro mala, ha u ḓo ḓifha, ha u ḓo ḓifha pamiti. Ndo zwi ḓivha uri Eh. ndo bika zwitsho. Ni songo ambesa. Ni songo ambesa. Na musi ndi khou ṱoḓa u bikela zwezwiḽa zwine Eh. Na ndi anithemba. Ha kha yazwo ndi anithemba. Ndo ni nanga ngazwo. Eh, ha ndi anithemba. Ha ndi ḓo lula namusi. Yo we, ha dano drama. Eh, miyazo. No ri mini? Eh, ya. Ah, no. Ndo nipfa, ndo nipfa. Ah, no. Madzanga. Ah, songo lavhelela. Madzanga. Ha, ni ri takalela. Tshelede i tou pfa hafho goleni. Ndi ḓo bva zwezwino ndo dzhia iṅwe hafha, ndi ḓa ni khou vhala, ndi ḓo ṱwa ni khou vhala vhusiku hoṱhe. Ha, yo ḓalesa, hu khou shumela. Hezwo zwi khou takadza. Hu khou shumela. Hezwo zwi khou takadza nṋe. Thiri? Hezwo ndi zwone zwine nda funesa. Amen. Ah, zwone zwine nda funa zwone. Ndi a zwi ḓivha uri ni muthu Ah, wazwo. Vha zwi ḓivha. Tshelede. Ah. Kha tshelede khotsi ya vhananga vha zwi ḓivha uri ha kha tshelede hai. Ri tshila ngayo. Ina. Ri tshila nga tshelede. Ah, ndi khou Ri tshila tenda. ngayo. Nṋe ndi nyaga u gudisiwa u ita tshelede. Ai, a ni tsho ita zwi pfi mini zwine khou ita? Tshata. Tsha tsha ya hone. Ah, ini ni khou amba zwo. Ndi zwithu zwa tshikolo thi ri nṋe. Oh, a zwina tshelede nga ngomu. Ah, ṅwana nga songo vhilaela. Nṋe ndo shuma nga zwa tshelede, ṅwananga. Ndi ḓo to mu gudisa hezwo u pfi u tea u sia lupfumo na ṅwana. U ḓo lu wana songo vhilaela. Ndi ḓo mu gudisa mukwita wa tshelede une ya wanala hone. Yo ḓala nga maanḓa, masheleni o ḓala nga maanḓa hafha nnḓa. Hu khou shumiwa zwa vhukuma. A songo vhilaela. Ndi mu gudisa. Mara zwi tshimbila na tshikolo thi. Ee, u tea u vha khou dzhena na tshikolo, a si mafhungo a tshelede fhedzi. To vha khou ita tshitana zwa tshikolo. Vha kombedza. Tshimbila zwoṱhe. Hei, na zwienda zwi khou fhisa kana ndi hu khou fhisa na. Ai. Hola Jens. Eh, ndi khou amba na ene, ndi khou fhumula mini vha ngo ḓi bvumela. Wa ndi songo na problem. Ya vhana ndo ita uri oh na mafhungo na nṋe. Hu na thaidzo kana? Ha thaidzo a huna. Oh, zwino ndi tshila na mafhungo maḓuvha ri khou tou amba. Thaidzo a huna. Mara vha fhethu ni sharp musi. I vhudzisa. Huh? Koni vhudzisa. Zwezwi. Zwo thoma lini? Hezwi zwi nga hafha fhethu a ri khou shuma zwithu zwi no fana. Ndi khou nyanga uri ambe nga mafhungo hafha, eish nṋe ndo vha na problem nyana ine nda khou nyanga uri ndi i solve. Mara zwino ndo ḓa zwone uri ndi vhidze meeting uri vheiwe noṱhe ni vhe hone hafhanoni, hu songo vha na muṅwe ane a sa khou zwi ḓivhavho. Zwino ndi khou pfhesesa uri ndi kale ri khou shumisana ende so far ndi khou vhona ungari muṅwe na muṅwe u sharp. Ndi sa ḓivhi arali na muṅwe na khou nyanga u amba uri ene a thu vha sharp, ni khou puḽana zwiṅwe mara ene mafhungo ndi ene ane nda vhidzelwa hone meeting. Zwine zwa vha hone ndi nga si ambe zwa uri sharp. Ra nga sedza zwavhuḓi vhuḓi. Ro robesa bannga nnzhi nga maanḓa. Ro tswesa goloi nnzhi nga maanḓa. Arali uri a ri enough nga zwine ra fha zwone. Tonga ro ro zwi amba badi zwo kha ḓo thoma uri kha mushumo muṅwe na muṅwe une vhewa nda khou ḓo nifha wone sa izwi hu nṋe ane nda ḓisa mushumo vhewa na tou ita mushumo muṅwe na muṅwe ndi ḓo mufha ku 30%, nṋe ndi khou dzhia 70. So thi pfesesi uri ni tshi ri a ri sharp ni khou nyanga u amba uri mini. Pinda iyi ri tshi ri sharp ri khou ḓo amba uri vha ḓivha kwatsha bannga vhone. Zwi ḓivha nga vhone. Zwi ḓivha nga riṋe. Ho mushumo vho songo leluwa na tshelede ine vhone vha vha khou i dzhia riṋe ine vha vha khou ri fha iteli hezwo. Zwino vhone ri khou bva kwatsha bannga vhege yo fhelaho tshelede yoṱhe riṋe ri khou tea u kovhana vhone vha khou dzhia na peni khayo. Sa zwe nda sumbedzisa mushumo wo ḓa na vhone vha sokou vuwa vha kwatsha bannga kana vhone vho ri fha information nga nṋe uri banngani vha khou tou zwi itisa hani. Izwi vha tshi khou ri fha information vha vhuya vha zwi humbula zwa uri u dzhenisiwa hani. A thi ḓivhi. Zwino ngori a vha ḓivhi tshithu ngo dzhena banngani kha vha fhumule. Hedzo goloi dzine vhone vha khou pfha uri vhone vha nadzo ri khou gidima ngadzo riṋe. Ya vele. Zwavhuḓi ya fhethu na tshelede dziṅwe dzi khou shotha. Vhalavhala makhalo a ri muthu vhusiwa ngani. Zwo tshi khou amba zwino ni khou vhudzisiwa dzi khou shotha ndi vhugai ine ya khou shotha, ndi vhugai ine ya khou shotha. Zwa zwino a tshina muthu no kho ḓi amba tshithu. Ndi khou pfesesa uri muṅwe na muṅwe tshelede nda khou mufha it's fine. A ri ngo foreign phone itani zwino ya ita zwino. Zwino tsha bva tshelede. Ngada ri shumisa. Uri vha fhethu arali vha foreign ya vha so muṅwe na muṅwe dza wa so. Nṋe ndo sala ndi sa phanḓa na mabadika phanḓa na business. Na muṅwe ya vha zwino ya vha tshifhinga tshikona. Na muṅwe ya vha zwino. Ndo vhona zwo ḓi fhelaho. Vha khou ḓa. Vha tshi. Ngongwachisa. Bayani. Ndi ngongwachisa. Bayani. Ndi vha fhethu ngongwachisa. Ndi khou fara. Yebo. Hello. Ndi nṋe mani ngana wanga. Ndi hone afha hayani. Ndi khou nyaka uri ri ambe mani. Ndi na thaidzo. Ndi ene vhatukana vha ḓivha uri kana ra shuma navho. Ho no vha na thaidzo. Ini ni nga kona uri vhusiku ha ṋamusi vhu songo fhira ni songo ḓa fha muḓini wanga. Ri dzudzanye, ndi na mafhungo ane nda khou nyanga uri ri a dzudzanye, ha mafhungo a khou problem. Ngoho zamani nga nḓila dzoṱhe branga, ro no vha na thaidzo mani. Zamani uri ni swike ḽa ṋamusi ḽi songo kovhela ini ni songo ḓa hafha dzharaṱani, hu na fhungo ḽine ra khou tea uri ni dzudzanye. Ndi hone, a thi nga ḓo bva ndi ḓo ni imela, ndi hone fhano hayani. Tani murabe, ndi hone. Mme avha. Uri mini fhedzi? Ṅwananga? Ndo vhidziwa meeting. Ndi khou ri vhathu vhanga vhane nda vha funesa, vhane nda tshila navho kha ḓuvha na ḓuvha, ni ḓi hafha sithi ndo ṋamusi ri tou thoma ri tou amba. Ndi na fhungo. Mme avha. Ndi na muhumbulo hafha. Thi ḓivhi uri vhone vha khou vhonisa hani. Nda ndi khou humbula uri ri ṱuwe fhano kha ḽa South Africa. Ri ye khamusi vhone vha funesa gona ri nga tou ra dzula hone hanefha kha mashango a Afrika. Mme vhananga, hu na zwithu zwine khamusi u nga si tou kona u tou zwi ṱalutshedza. Hai, ndi nga si kone u tou zwi bvisela vho khagala, mara ndi khou sokou tou pfha lutamo lwanga ndi lwo sokou pfhesa uri ndi khou funa uri ṅwananga a dzhene zwikolo mashangoni a nnḓa na vheunini. Ni songo sokou tou vha vhathu vha fhano Mzansi. Baba ndo no thoma fhano. Iwe ndo no fhedza nga zwao, ndo no lugisa tshiṅwe na tshiṅwe, ndo tou lindela ndi pfhe mme au vha khou ri mini fhedzi. U khou mpfesesa? Hu na dzi yunivesithi dza khwine hangei nnḓa. Zwino my love, vhone vho humbula uri ri nga ya gai? Hei, ndi ngazwo ndo ri ndi dzule hafhanoni nda sedza nda vhona uri nṋe nga lwa nṋe nda ndo no lugisa vho Zambia hafha nṱha. Mozambique vha songo. Ah, Mozambique. Zambia ndi yone right. Ndi khou pfa ungari Zambia i. I khou ḽi vhona a u koni ape Zambia ngei ndi na education ya khwine. Musi ndi ḓo thoma thi ḓivhi na vhathu musi. Ni ḓo thoma dzi friends ntswa ni ḓo dzi vhona ni. Khezwo ndi ni funela zwezwi imi avhana ini ani lengi. Ubva vho mani ri to ya abroad. Ai, ndi funa zwezwi ni a vhona zwino. Siko dzula Venḓa wa malwa Venḓa wa fela Venḓa. Na muvhala u no tindu dzula South Africa. Bona ni khou zwi vhona. Ani khou zwi to yellow bone. Mwananga. Ari to ro dzula ngei Tanzania. Come on girl, come on. Ndo vhuya ngamba tshikolo tshi to bva nga dziningo. Khori mini mwananga. Ndi mufuna nga maanḓa wa zwiḓivha ndo lugisa zwiṅwe zwo fhela songo vha vhilela. Adi. Khoto muluvele. Ndi to bva vho zwi tentsini. To gwada manene miyo. U to sumbedza uri ngongo uri khori khari to gwada. Ah na nabo. Ai mani. U khona nga gwada mi muthu. Come on girl. Ndi to gwada ma. Khezwo. U khori ri khou ṱuwa. To bva vho zwi tentsini. Zwambori vhathu vhanga arali mba matshelo lino ndi khou tea u ṱanganya nda lugisa mafhungo a dzi passport na mina zwoṱhe. Nṋe ndi sathu ri bye bye kha vhangana vhanga. Uri bye bye nga WhatsApp. Mini zwo tsini une zwo zwo na kudzela na chat ya ri bye bye kha group chat u ḓo ri bye bye kha group chat. A zwi vhoni? A ndi ṅwana kha ḓo to vha vhudza vhathu uri no ene o khou. Ene to vhudza ri bye bye. Ndona ndo ya. A zwi vhoni? Ndi khou to muhumbela ṅwananga ri khou tea u ṱuwa. Ri to fula yavho. Heḽi fhungo ṅwananga i. Ndi a zwi ḓivha uri a ḽi ngo leluwa na nṋe a ḽi ngo ndelutshela mara ndi khou tou pfesesa uri ri ṱuwe thome ro rwiwa nga muya ro dzula kha ḽiṅwe shango. Ri fhambana zwo fhano South Africa. My love, nṋe ndi khou tenda. A nṋe ndi khou tenda. Ni khou ṱuwa na? Zwo ṱuwa. Zwi tou pfala zwi. Nṋe ndi khou ima ndi khou khevha miyanga vha khou ri ya ṱuwa. A nṋe ndi khou ṱuwa. Ḓo sala na nnyi fhano? Ri khou ṱuwa thema. Ni songo na vhilela ndi ḓo ni isa kha dzi yunivesithi dza khwine zwo uri baba. Dzavhuḓi. Tshelede i hone thini ya zwo baba wana tshelede. Baba wanu kha mini? Khezwo. Ah, ri a ṱuwa. Ri a ṱuwa ṱuwa kusola mitshini ine hanefha. Na mabobola. Mabobola makhadzi waṋu. U khou zwi vhona? A ri ṱuwi muthu wanga. Ri khou ṱuwa. Khezwo. A ri ṱuwe. Ha ri matshelo mba matshelo fhano ndi ḓa no fhedza nga dzi passport na mina zwoṱhe. Zwiambaro hoyu ndi khou tea u mu rengela zwiambaro. Zwoṱhe kha rengeliwe. Heiḽa iṅwe tshelede ni vhona uri ndo ḓi sia vhono fha vhaṋu vho vhane vha sina vha ḓo sala vha khou phusha life. Ni vhafhi? Masakona mapa mani. Vhangwise nyana ri vhe khou ṱuwa. A vha funa zwone tshelede. Khezwo. A vha funi zwone. Hai no. Ndi khou takala na ṅwana ngo tenda ri khou ṱuwa. Ri a ṱuwa musi. All right. Ni sure? Ndi u khou nyaga mini zwino ya khoḓo renge mini nga chocolate mini murengele mini zwino ndi tshi bva hafha ḓuvha afho ḽa zwavhuḓi afho u shumisa muhumbulo. Snacks. Ah, okay. Ah, zwino snacks zwithu zwiṱukuṱuku muralo. Ah, ndi khou ḓo ya. Kana vha to mu bvisa avho vha mu isa Thavhani Mall na ndi. Thavhani u khou nyaga Thavhani Mall ene? Ai ṅwana wa ramabindu kha ḓi. A songo vhuya a vhilela nga zwa dzi vhangana ṅwananga. Tshifhinga. Vha ita phanḓa ngei vha muḓe na. Hafha ro beba muthu wanga. A to sia zumba zungana hezwo vho lufuno. Ah, kuvhilima vilima na shango ḽoṱhe. Kha ḓo to wa yo ḓovha khou tomba tshikhuwa tshi khou bva nga nini. U khou ṱangana na vhathu vha khwine. Kha ḓo to. Vha standard tsha. Tsha khotsi yaṋu khou zwi vhona. Tsha standard tsha nṱha. Ro vhona khotsi. Tho litsha zwingana zwavho zwo zwa gidima gidima zwa zwitensi. Ri khou ṱuwa musi. Khezwo zwo fhela. Ri to nga khou vhuya zwi takala. Ah, songo vhilela. Ah, songo na fana na thaidzo ndi ṅwana thi zwino nga ṅwana u ḓi tea u to ra. U to ra. Zwi to ita. Songo na fana khou tshuwa. Ai kha ri ṱuwe. Kha ri ṱuwe la. Ri fhambana na nnyi zwine mbilu dzashu dza funa vhanzhi zwine ra vha zwone a ri ngo to zwi funa tshiṅwe tshifhinga inga ni phanisho sina na zwe na tshuna tshiṅwe tshifhinga ndo ni prepare uri ni khwaṱhe vhanzhi badi vho dzhenaho mara a vha khou spana miloro yavho a tsha ḓo wedza zwe vha vha vho zwi plan u khou rabela sister u khou vhudzisa gwada. Hello ndo vhatsina no gai kha ṱavhanya swika afha ndi kale ndo mulindela muvhili songo mujudge una zwirathu a sa ralo hu khou lalwa nga nḓala cheo lady a vaya blind time nayo yo sharp I chava. Yeah, Blackfin. Yeah. Boss Artu. tshimbila nga tshifhinga, zwoṱhe zwi ḓivho nga Mudzimu. Musi zwanu zwi khou ita, ni kovhele vhasi. Daddy! Ma! Daddy! Give me the way! Give me the Give me! Who is me? Never better. Who is me? Who is me? Who is me? Ngoba songo ya rubatsa wena ri tshithungo. Mukala wa mugai. Kotsi adi we! Kotsi adi! Akire kotsi adi! O ita mini? O ita ani vhathu vha Mudzimu? Kotsi adi! Ri khou vhona vhathu khevha. No no itani mukala wanga, no no ita mini kha ḓuvha? No no ita mini? Hai, ro ndo dzula tshumelo twamba. A vho fumbulisa nje, fumbulisa tshingo tsho mfuma ṅwana nga kha phumule baba vho swika wa zwi ḓivha uri baba ndi boss. Vho swika baba a vha kunga nga tshithu. Ne ri mini vha khosina, ne ri mini vha ri no vuwa. Na khoro tshi ḓo amba zwavhuḓi nga maḓuvha na musi vhana vha tshi tshamba. A to amba thi zwi to ambiwa na a to amba uri hu pfi khou ita mini zwi. Vho vhone ḓivha. Ah, ndi khou athu hana mara vhathu vha nga swika swika ndo tevhela mwana ene ngo funga muthu to amba ndo ḓi to amba sa nga tshita vhana. Dzi gadzi tshelede. No, songo vhilaela ndi ḓo dzudzanya kha phumule. Tshelede dza mini khotsi anga na vhone vho ngowa. Tshelede dza mini. Linda fhano. U humbela vhathu, u humbela. Humbela vhathu vhange ri khou tou humbela ngoho. Vha songo dzhenelela vhone. A vha ḓivhi tshithu ne. No, na luthihi. Ndi nga sa dovha nda lindela zwa so. Ro boma bannga dza 5. A huna tshina tshi na ḓisa. Ro tswa goloi nnzhi nga maanḓa ra dzi rengisa. A huna tshina tshi na ḓisa. Vhusuthu vhe na mbalo. Tshelede dza vhoriṋe dzino. Kuḓwa kuno. Hai. Hai, a thi dzuli fhasi. Hai, hey. Hey, musadzi. A huna cold drink fridge vha fhe vha. Hey. Wa ḓivha zwone ndi mufuna nga maanḓa. Ndi ḓo mulugisela zwao. Ni songo mbudza hezwo. Kha ri fareliwe nandi, kha ri fareliwe. Ni songo mbudza hezwo. Wa zwi ḓivha ene. A thi zwi ḓivhi na luthihi. Ndi kade ndi khou shumisa. Habe zwa zwino zwe nda vha ndi khou tou humbula zwone. Vha farele vhathu vhanga. Ndi ḓivhi ndi khou tea ndi to deposit, ndi to mu itisa hani. Thina cash afha. A thi tshena tshifhinga nazwo hezwo. A thi tshena tshifhinga nazwo hezwo. Ndi khou tou mu lugalela. Mazunyi. Ndi khou tou mu humbela khotsi. Mazunyi. Ndi khou tou mu humbela khotsi. Ndi khou tou mu humbela. Kha vha ite tshiṅwe tshithu khotsi ya bola. Tshiṅwe zwithu. Ṅwananga. Kha vha ite tshiṅwe zwithu. Yawa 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 humbela munna we. Ndi khou tou humbela we. Ndi songo vhulaya. Nani we? Ndi songo vhulaya. Ndi songo vhulaya. Ndi songo vhulaya we. Ndi songo vhulaya. Shut up, man. Fuck! Vakadzi. Upfi mulandu. Totodzinwa vhathu. Ndo vha vhaisa sho. Ndi tshila. Chance ndi tshiṱuku makadzi mara ri ḓo vha nazwo. Kha tshanḓa makadzi. Mukalaho. Ndi vhona vho huvhalesaho. Yowe. Vha konḓelele makadzi. Eish, BP yawe i nṱha nga maanḓa. Ndi ḓo vha rumela vhuongeloni. Are, yes, sir. Come on. Good one. Yeah. Bro, namusi ni khou tea u ri vhudza. Ni khou tea u ri vhudza vhuṱanzi hoṱhe nga uḽa mungana waṋu no khou zwi tshantsela nga mafhungo a dzitshelede. Dzi nga pfi dzitshelede. Ni khou dzi ḽisa hani ini tshelede matsini? Ni khou ḽisa hani tshelede matsini? Ri khou ṱoḓa vhuṱanzi hoṱhe ri wane uri tshelede vhe no i dzhia no isa ngafhi. Ḓani shumana naye vhana. Na samba ṋamusi ri khou ni bvaisa ano vaya blind. Ri ḓo ni vhudza uri mushumo muṅwe wa thushi ndi ufhio, no bvisa muṱodzi na u ita mini, ni ḓo shuma nga yeneyo nḓila muṱhannga. Ri khou ni vhudza ṋamusi. Yo rovhula ḓani mushuma ḓani muṅwe fara fhasi. Ṱavhanyani ri vhudza vhathu a sathu fhedza ngai. Ṱavhanyani ni ri vhudza zwino. Zwa thi ḓivhi tshithu kha ndi khou amba zwa vhukuma a thi ḓivhi tshithu. A thi ḓivhi tshithu kha ndi amba ngoho a thi khou ḓivha. Oyu ro vhulaya oyu. Oyu ro vhulaya ṋamusi. Kha ḓo muṱhavha nga pamba. Kha vha fhedze ngai. Kha vha fhedze ngai. Kha vha fhedze ngai. Ini no vhulaiwa ini ṋamusi. Ri khou ri yambani uri tshelede zwi khou itisa hani mafhungo a tshelede. Tshelede ri khou i ṱoḓa nga maanḓa iḽa. Yambani zwino. Arali hu na mafhungo ane nda khou a ḓivha zwa vhukuma nda ḓo vha vhudza, ndi khou tou amba ngoho. Nṋe thi ḓivhi tshithu. Ndi khou tou amba ngoho. Houḽa muthu ndi dzula ndi naye, ndi dzula ndi khou mu vhudzisa mafhungo manzhi nga ha dzitshelede na mini. Ha ṱoḓi u mbudza, u sokou ṱuwa khou ndzhia tshi ri ṱuwe tavern na gai. Ha ṱoḓi u mbudza uri tshelede khou iwa kana gai. Ndi khou amba ngoho mavhana vha. Ndi khou funga khou sia sia. Ndi khou amba zwa vhukuma, ndi khou amba zwa vhukuma. Arali hu na zwiṅwe zwine nda nga vha na amba. Hela mutukana, hela mutukana, ṱavhanyani ambe, ṱavhanyani ri vhudze uri tshelede i gai, ṱavhanyani ri vhudze. Oyu khou tea u vhulaiwa. Zwi ri muvalela afha nga ngomu 7 days fhedzi a sa khou ḽa tshithu mavhana vhathu. A ri mulitshe mavhana vhathu 7 days yoṱhe mavhana a sa khou ḽa tshithu, a sa khou ḽa tshithu na maḓi a sa ḓiseliwi, na maḓi a songo mu ḓisela. A ri bvai ri mulitshe hanefha. Emergency. Nṋe thi khou pfesesa uri hu khou itea mini afha fhethu. Ngori munna ri khou zwi vhona uri i khou dzhena, a ri khou vhona uri hu khou itea mini. Houḽa munna u khou ri bvaisa blind. Ende khasho ine ri khou tea uri ri bvaise once ngori a huna ḽine ra khou wana, ri khou shuma day and night, a ri khou vhona tshithu. Kani ri nga vaya hani madzhena? Boss, a vha khou amba uri muḽa u khou dzhena vha khou ḽa. Ya, ri khou amba uri u khou ḽiwa houḽa munna, ri khou ita muḽa mara rine ri vhoni uri ngafhi. Zwi khou amba uri houḽa munna u fanela u bva na ngoho. Ro fara bege na tshelede ro kusa fhethu. Now a ri khou wana tshithu. Ri nga vhathu vhane vha khou shuma. Zwino ro zama a ri ḓo pfha wana ri nga tandulula hani madzhita. Ri khou shumela mahala, ri ḓo vhuya ra dzhena fhasi ra boda hu si na zwe ra wana zwone. Ri tshi khou shuma day and night. Uḽa munna a khou ḽa tshelede ri itisa kana. Ende fhina dzigoloi dzine ra khou tshimbila ngadzo hafho ndi zwikorokoro mani. Ndi khou balelwa no tou renga peṱirolo, ḓo ḓo ri khou bva mathela o fhelela a huna niks. A zwa vhukuma. Mara uḽa munna u khou tshimbila sharp, fresh. Ri ite mini vhana vhashu? A ri ḓo pfha ṅwana. A ri ḓo dzudzanye vhukuma. Khou tou ya kha heiḽa munna mavhana. Ra amba nga ha mafhungo. Tshelede i khou ṱuwa badi hafha fhethu. Nṋe ri khou wana tshithu. A ri khou vhuya ra ḽa tshithu hafha fhethu. Ende zwi khou ri bora badi hezwi. A ri ite plan. Majita, ni humbula uri nombolo ine ra khou gidimisa yone hafha thi. Heyi nombolo ya shavhisa vhana. Ri dzula ri khou pila na dzigulu na dzigoloi tshifhinga tshoṱhe. Mapholisa a dzula a khou ri targeta. Miṱa yashu i ri panga kha risk mara ri khou wana tshelede hafha majita. Ri ḓo vhuya ra dzhia dzi decision dzine ri ḓo vhona dzi boss hedzinoni na vhone vha tea u amba uri tshelede vha khou isa fhi. Tshi ndi vhone mavhili. Hey, and like guys, ndi khou ni judge blind uri zwine ni khou amba zwone ni khou complain, ndi khou i pfesesa eo. Sikhalo tsha vheiwe ndi khou tshi pfesesa uri vheiwe ni nga ni khou pfa ungari nṋe ndi side ḽine. Ndi khou try nga nḓila dzoṱhe uri ri ḽe roṱhe vhanna vhashu. Mara houḽa munna no khou mpfara wrong, a thi khou ḓivha uri hu khou itea mini. Zwino ndi zwithu zwine ra khou tea uri ri zwi sedzuluse uri u khou vaya a tshi ya ngafhi na ngafhi, ri kone u wana vhuṱanzi ha vhukuma uri muḽa i ngafhi vhanna vhashu. Muambeli ḽi fhungo ḽavho ḽi khou pfala. Mara na vhone vha khou fanela u swika vha tshi amba heḽi fhungo ḽa uri dzigoloi dzashu a dzi khou tshimbilisa zwone. Ndi zwikorokoro. Ende vhone vha ḽi swikise ḽi fhungo ḽo fhelela, zwi amba uri na miholo yashu i ḓo gonya. Ngori arali vhone vha tou swika zwavhuḓi vha amba uḽa munna, zwi ḓo tshimbilisa zwone kana ra ḓa kha vhone. Zwi amba uri ra sa ṱuwa vhone u fanela u ṱuwa uḽa munna. Zwo bva kha uri vhone vha ri ambela. Zwi vhe zwo pfala muambeli. Hai vhana, hu muambeli wa vho riṋe si ene. Hai. A si kale kale vha khou pennda nnḓu yavho hafhaḽa, ho peiviwa muḓini wavho hafhaḽa, vha khou ambara na zwiambaro zwiswa. Hai magenge, nṋe ya fhethu tonga ndi ḓo bva dzanga hafha. Shapura nṋe ndi dzanga, yo ndi ḓo i vhona. Nga tshuze a songo ṱuwa ma. Ma tume ri lindele maḓuvha nyana ma tshuze. Hai, nṋe ndi dzuleli zwithu zwi na muholo. A tshuze, tsha no fhela mbilu a tshuze. Hai. Relaxani. Hela, mutukana, ni khou ya gai? No no pfa tshipfi game ya na i dzhene ya litshiwa. Ndo nḓega ndi ḓo rwa nga iṅwe club khulusa, iḓani ngeno, iḓani ngeno, iḓani ngeno. Ni tshi ḓi tende. Vhulaya mashika ko kuna kona kwa hone ndo mona mana kuja da na kunela ri kudisa ndi kuvaise ri thembani uri nna nda ndo mbulaya auna proof uri nna nda ava pfeswa ndo kamba zwo dzibeke dza dzitshelede dzila zwo ṱuwa mulo wa dzigata e vha mashiko ṱuwa. Ngo ḓo fhira nga mini ṱuwa. Hey. Ah, tshinepe. Ṅwana wa khou Zavega. Ono ḽa sa. Nga sina tshelede yoṱhe nga fhala nga vhege nthihi. Itevhele. Nga zwo kamba zwo ro dzhia ṅwana. Ino vheno planisana. Abe no fara muthu a zwi ambi no fara tshelede. Ni muthu fhedzi khou tshelede khou tseo bva nayo. Ende ri khou nyaga muḽa fha zwi. Vhana u rwana nga vhulana zwithu zwithihi. Ṅwana ri naye. Nga ḓivha information ya khotsi yawe mwana. A ri vhone uri ri ri wane information yoṱhe ya khotsi yawe. Tonga ri ndi ene yeṱhe musidzana yeṱhe muthihi. Ya. Zwi amba zwo ri mvalelo ṅwana, ra mphanisha. Ya. Then u ḓo vhuya amba zwo ri mini mini. Ya, u ḓo vhuya amba uri account dzisa hani, mini yo dzisa hani. Ila safe guy side B, yo khidzo none dzi side B. Yeah, right. Ya. Lo zwi vhona. Ya, ndi khou vhona uri ndi yone nḓila sharp ine ra nga i shumisa and na uri madzhita anga afha a ḓo pfesesa uri no nṋe zwavhuḓi ndi muḽa a huna nda kwa dzhika dzhika a pfesesa uri muḽa ri khou tea uri wane nga nḓila ḓe ngori hu na huṅwe une tonga u vhona ungari ndi kwa dzhika dzhika khamusi vhe uni ḓo ita uri a frustrate. Sure. Ni vhone vha khou ri fulufhedzisa musi dzi dza goloi dzine ra kona u tshimbila nga dzone. No, of course, vhe uni ḓo wana, a huna zwiṅwe. Muḽa ine ra i wana i baya too much lune ni ḓo wana vhe. A ri khou ita zwa goloi. Ri khou amba nga mafhungo a tshelede. Ri khou thoma ra tshelede dza tshelede zwino ro no fara tshelede tsha. Vhe uni khou i wana. Ri khou murahu. Ni khou wana muḽa vhe. Na kona u vhona uri ni ita mini ngayo. Why ni slow no? Ah, he bana, abe ri fanela u thoma u pulana zwino mwana. Zwa vhukuma. No, alright mjita no ra wana mula ilani a ri tivi va ri ku shumela fhasi zwi komba uri u khou ṱoḓa vho zwi a shuma zwone zwi komba uri a wana mula u ḓo kona u vhona uri a nga ita mini ngayo ngori u sokou shumela ḽihala ndi uri day night ri khou pila dzigulu hafhanoni a ri ḓivhi uri ri ye ngafhi zwi komba uri u fanela uri u wane something nṋe ndi khou pfha ndi right uri no ri plane nga ṅwana no ḽa tshifhinga ri khou ḽa tshifhinga a ri na meri vale ṅwana uyu a ri vha ri muvalelo ṅwana uyu ndi ene a vhudza uri ri fhelisa. Yeah, no, a ri dzheni. Hey, ṅwananyana a thi khou ṱoḓa zwithu zwinzhi kha ene. U a ḓivha dziphini dza khotsi yawe dza banngani? Ndi a zwi ḓivha. Zwino ndi khou ṱoḓa dzone fhedzi. A to mpha hezwo fhedzi ndi khou mu litsha ene a ṱuwa. A huna tshithu tshine nda khou fha muthu. Musidzana, a thi khou nyanga u ita zwa hashi na ene. Thi nyanga u vha hashi kha ene. U muṱukusa. Kha mphe zwine nda khou ṱoḓa zwone fhedzi. Zwine vha khou ṱoḓa ndi zwanga. Ṅwananyana, kha mphe zwine nda khou ṱoḓa zwone. Kha ṋekedze zwine nda khou ṱoḓa. Kha ṋekedze zwine nda khou ṱoḓa. Phini dza sefu wa dzi ḓivha? Ndi a dzi ḓivha. Kha mphe dzone. Over my dead body. Why whenever strong about revenge will be mine. Ṅwananyana ri ḓo ku vaisa kule. Ko fara information yoṱhe. Ende a ku nyanga u amba. Khezwi ri sa ṱhukhuli nḓevhe kana ku tshekanya milenzhe inoni ri vhona unga ndi khwine nga amba fhethu boss. Ya nṋe ndi khou vhona unga ri right ngori arali nga ku vaisa ri ḓo ro ngalangadza zwoṱhe ri khou ḓa zwithu zwa khotsi awe ende ndi ene nanga ri vhudza zwoṱhe. O ṅwana ndi khwine vha to mufha nṋe mani ndi ḓo shumana naye zwinzhi vha songo wara ngazwo zwoṱhe vha zwi litshele kha nṋe. Okay, ni khou ralo ine mara na to baiza fhedzi ndi vhe zwo no fine. Ini na ini na ini sala nako a ri ḓo muṱhogomela vheni kha ri vale. Yeah, Matsire. Your Majesty. We back with another one. We are back with another one. Rofe. Bell, bell, bell. We don't need no new friend. We don't waste no time. We just wanna do it. Another young nigga, I'm a demon. Hey, Vanzi. Ndi khou ṱoḓa zwino zwino ngo bonya ite na kudzana uko. Kho ḓo ri no thusa vhaṅwe ngei na ḓo ri siwa fhano. Ee, ṱavhanyani. A dzule fhasi, a songo shavha, a dzule fhasi, a dzule fhasi. Thi ngo ḓo ita tshinyadza. O ngo pfa na phepho musi. So zwine nda khou vhona houḽa vhathu vha khou mu ita zwone ndi khou pfa mbilu yanga i khou vhavha nga maanḓa. A songo wara ne, a fhumule. Zwino hafhanoni ri khou tea u ita uri mafhungo a ṱuwa thi. O zwi pfa? Ya, so a ri ite uri ri ṱuwe ri kha ḓivha na tshifhinga. Havhaḽa vha tshe vho ṱuwa vhaṅwe ho sala vhaṅwe, havhaḽa vhavhili a vha dini vho sala vha fhano. Thi, a songo shavha. Hu tou vha sina vhathu vhane vha nga amba. Ya ene sezwi zwino u khou zwi vhona zwa uri havhaḽa vhathu vha khou thoma vha khombo ne vho ri vhona ri tshi shavha ngei, so zwine zwa vha zwone ndi zwa uri havhaḽa vhathu vha nga swika hune vha ri tshinyadza roṱhe nṋe na ene, so zwine zwa vha zwone ndi khou humbela uri ri ite ri shavhe thi ra tou kona u ṱuwa hafha fhethu ra crossa border ra ya swika ra wana fhethu hune ra ḓo dzula hone ri ḓo vha ri right thi. Okay. Nṋe khotsi anga vha vho dzula vho lugisela thikhithi dzo ya Mozambique. Zwi amba ri ḓo namba ra shumisa dzone ri ḓo namba ra shumisa dzone u ṱuwa. Zwi a takadza u pfesa, zwi amba zwa ḓo namba ra shumisa dzone u crossa border. Ya ri khou namba ra yo dzula Mozambique ra tou ḓi wanala fhethu hashu thi, ya uri ri kone u vha ro tsireledzea. Hey, habe ndi kale ndi khou founela havhaḽa vhathu vho shavha ma. Hey, ḓo mbudza ho ṱangana mini na mune? Ho ṱangana mini ngori ndi khou bva ngei hoṱhe ndo si tsheka nda vhona muthu na muthihi. Vhusani honoyo ngori riṋe ri wana muthu o fa fhasi riṋe ra mu vhudzisa zwa uri ho khou itea mini, ene mbo ḓi ri vhudza zwa uri ene a siho tsini, zwino ra ri kha ri tevhele vhaṅwe havhaḽani vha vha vho shavha. Hey, chizi mazina zwone zwo ri itisani. Ngori ri luzisa badi enge. Ri khou luza na masheleni manzhi enge. Ro ri sia nge ro ni themba badi. Zwino vhonani o ita mini? A zwi ra lavhelela zwone zwino. Nachus. Ini khou pfha ungari kha ye game ro ḓo tamba thi. No no wana information yoṱhe nga uḽa munna. Ndo ṱalutshedza ndo ṱalutshedza hu lini na muṱha. Ro luza masheleni manzhisa. A si mulandu wanga man. A si mulandu wanga. Ri khou amba nga dzi mitha muṱhanga masheleni manzhisa. Khou amba zwone ndi nga ṱalutshedza. Ra shuma miṅwaha minzhi ri khou pila na dzigulu ma muṱhanga ini ni khou shavhisa houḽa ṅwana. A si mulandu wanga. A si mulandu wanga. Nṱha ni ḓo fela hanefha muṱhanga vhukatini ya vhathu a ri pfesesa. Zwino gidimani takuwani gidime. Takuwani gidime. Protect! Hey, my gents. Out here na group apa zwino. Ni khou bva one by one. Ni khou tea u vhuya no vha fara vhaḽa vhathu. A ri na sa vhuya navho. No fa vhe not. Ngo mpfa zwa ndi ngori mini? Ya makuwa ri ḓo ita ngoralo. Ya. Ngoralo. Okay. How view? Ah. Eish. Mlando. Mlenje wanga. Eish, avula tomboni avula nda waone ndo vundea manini au kasi chatenda. Eish, avula vhathu khe vhala man a shtuwe. A gidime a shave ni ḓo sala ndi tshi vha right. I'm not leaving without you. A tshimbile man. A tshimbile, ndi nga si tsha kona. A ṱuwe, a ṱuwe, a ṱuwe. A tshimbile, a tshimbile, a ṱuwe. Hai man, a ṱuwe man. Ah, ma sorry mama. Ibari mama. Shenda tichi mungu. Artu. Hey, Lamsa, nango ponga ndo shava kukali. Hey, mudza, nofa na musi, ndikopedza ngai na musi ka channel. Not kha nṋe. No vhulaisa khotsi yanga ini phi. This is my revenge. My vengeance. Baby, say hi to my daddy in hell. Vha khou ṱoḓa u vhulaya. Wo vha ita mini avho vhathu na? Vho vhulaya khotsi yanga zwino ndi nga si vha zwiḓivha zwori ndi nga si zwoṱhe zwine vha khou ṱoḓa u vhulayela nṋe. A ri ṱuwe, a ri ṱuwe. Vho ita thungo lufhio? Vha khou ḓa thungo. A ri nambe ri ṱuwe, a ri ṱuwe. Ndiye muthu une a ḓivha habe zwino ro dzula ra ḓo ri ḓivha ri khou gidimisa dziṅwe dini hafha Bude wana ola wana. Vha ri kha ri ṱangane gai Ni majita. Ndi lini hafha no ri dzudza ina washu to vhona nga ri khou tshila lini hafha no nina washu ambani ngo ṱavhanya ri na tshifhinga. Nda ḓa kha issue serious thi ngo ḓo ita serious. Ambani ngo ṱavhanya ri na tshifhinga. Okay, nga ḓo nga ṱoḓa degele. Degele ri khou mu ṱoḓa. Nga ḓa degele. Ri khou ḓa zaka khotsi yawe ila. Wana, a huna thu u shumisa muhumbulo washu. So ri nga ṱwa ri khou pandamedza na muthu ane a ri ḓivhi uri tshelede ḓo ri ṋea na muhumbulo ḓo ri ṋea na. Ndi vhona uri ndi khwine ri muṅwe na muṅwe a bvedzaho hafha. Muṅwe na muṅwe a bvedzaho tshelede ya tisani ngayo na muṋe. Habe ri khou tshila tshelede da. Wana tshelede i lovhi. Matshelo da ri nga dzhena ra rwa ra wana tshelede u fhirisa u pandamedza. Hayi muna kani no rengiwa na. A huna zwithu ndo rengiwa. No badeliwa ine. Anyway, arali ni khou pfha nga tshiṱori tshine nda khou tshi amba tshi bai ne. Ndi tshe nṋe ndi vai. Fhedzi ni ḓivhe uri mini na thi. Mobo wanga ndi ḓo thoma. Ndi a ḓivha plan iṅwe na iṅwe vha fhethu. Ya, shapo ḽa muno right ma vhana vhashu. Ya, nṋe ndi khou ima naye. Nṋe na nṋe ndi khou pfesesa uri ndi khou bva kha heyi game. Ya, ndi khou quita nṋe shapo. So vhe ni tshi khou nyanga u ṱuwa, bosi u khou tea u sala na nnyi? Zwavhuḓi ḓo ri no mbona ena bosi ni so. Huna dzi dzine vhe na dzi gidimisa. Dzine dzifhio? Wena khou imela bosi kha vhathu vhoṱhe. Ri khou tea u bva ndi kale ri khou tshimbila. Ena tshelede na khou holeliwa ene u khou pfha i khou lingana. I khou lingana mushumo na khou ita. Mara tshi khou tea u ṱoḓa ḽa ṅwana ra i kone u i wana i Mara tshelede ene ene u khou holeliwa ene u khou pfha i khou lingana. Maṱuwani. Ena zwino mamuna salani. A ri ṱuwe mavhana. Ri musia yethu. Yes sis. Ḓere zwa vhatukana vhangafha. Ni khou ri vho fa vhoṱheni vhaḽa vhaṅwe vha gai? Hai, mbudzeni zwo ni khou tamba. I zwi khou amba zwo sala nṋe na ini afho kha thimu ya vhoriṋe. Hai, zwino Mbedzi u gai? Ni khou ri o wela seli? Hai mani, o holedza tshelede dzoṱhe na ini. Hai, mambudze zwo ni khou tamba moshe. Zwino zwi khou amba zwo ri nṋe ndo luza musi afhethu. Zwino kula kwana ndi namba nda kukhila khathihi ma uri a u tshena zwine nda nga dovha nda wana nga zwone msa. Ha ndi khou namba nda kubodisa kula kwana. Ya ha ndi ḓo ita ngoralo. Nna siyakhima ba. Tuna plan ne do vume goloi ya. Nina plan? Tuna plan. Dani ngangena. Eh, hola mona go tha mai. Eish. Promise if you fall, I see where I'm not in. But my kanzi ba mufune ba mupasa la madi.